Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv coj nej peb los mus saib kuv ua hauj lwm na yom. Hnub no ces yog cov hauj lwm kuv yuav ua na, cov no na. Cov no ces yog cov hauj lwm lub qhab lawv xaj tuaj ces kuv los ua qhob mus los mus txua cov no yom. Txua tho qhov los hais tias ua cov ne qhov uas ntev ntev no yom. Muaj ntau ntau daim na, ntau ntau lub tsis zoo ib yam li os. Li no, cov tho qhov no yog cov yooj yim na yom, tab sis cov no ces ib nyuag siv sij hawm zog na. Cov lawv tho cov qhov ntev ntev no na yom, cov xim khab nws zoo no na, thiab nws tseem muaj miv zos muaj kwj tej no na yom. Thiab cov muaj aj no lub no tej zaum yuav tau txua ntev me ntsis rau qhov no thiab yom, muaj li tsib aj no tho lub qhov ntev ntev thiab. Thiab lub no tej zaum yog lub kuj yuav txua ntev thiab na, kaw qhov no pov tseg thiab. Tsis tag ntawd los tseem muaj qhov muaj no muaj cov qhov ntev ntev no thiab yom. Lub no kuj yog ib lub uas kuv xav tias yuav txua ntev thiab ua qhob mus tej zaum yuav siv sij hawm zog me ntsis, rau qhov tias yuav tau txua lub qhov loj loj no thiab yom, tho tej no thiab. Ces tej zaum lub no kuj yog ib lub uas yuav ntev. Dua cov ces tej zaum nws tsis nyuaj yom, nws tsuas yog tho qhov thiab ua thav pwm yom, ua cov niag xwb. Tej no ces tho qhov xwb yom. Yog tag nrho no ces nws muaj li 35 lub yom. Ces kuv yuav ua cov qhob mus no kom tag cia ua ntej yom. Cov yuav siv coj los ua, los txua cov xim khab no ces yog lub no na. Ces yuav tsum tau ua qhob mus nyob rau saum no. Ua qhob mus no tas ces yus mam tiv taab cov xim khab rau hauv lub cav hauv no ces yus mam txua na, mam txua mam li rho cov hniav tej ub tej no rau ces yus mam txua lub xim khab hauv na. Ces yus ua qhob mus rau qhov no kom thwj thwj tej no, ces yus mam li txua na. Ces peb los mus saib kuv ua qhob mus. Lub no ces kuv tuaj ua toj cov lub qhob mus no na. Lub no ces kuj yog ib lub ua nyuaj tsawv thiab ne yom, tau siv sij hawm tsawv thiab yuav tau tho cov qhov ntev no thiab, ob lub qhov ntev ntev no yom, thiab tshiav qhov no tawm pov tseg na. Tho qhov li 55 mis yom. Ces kuv kuj ua tau lawm na, kuj ua tau yog tab tom sim txua hauv lub cos no saib nws puas los li qhov yus ua qhob mus na. No ces kuj yog thaum yus sim txua lawm nws kuj los cov tam neem li hauv daim pheem vaj lawm no ces nws ok na yom. Tus liab liab uas nej pom khiav no ces nws yog tus hniav na yom. Tus hniav ces nws tab tom khiav los raws li qhov kav chaw yuav ua kom nws los mus tshiav tej no na. Nws tab tom thom ob lub qhov nyob rau no. Ces yuav pom tau tias nws yuav tshiav kom qiv zuj zus qiv zuj zus rau hauv na yom. Tib npaj tshiav qis qis ces nws kuj tsis tau na, nws kuj yuav dag thiab na yom. Ces maj mam tshiav kom nws qis zus qis zus mus rau hauv xwb na. Tib no ces nws los kaw lub qhov nruab nrab ntawd na, pov tseg yom. Xiam qhov nruab nrab pov tseg. Qhov uas kaw nruab nrab no pov tseg ces kuj yog ib qhov uas kuv txua ntev kawg nkaus thiab na. Qhov no ces rau qhov tias kuv maj mam kaw li 15 mis, 15 mis yog nqis pais xwb yom, ces kaw ntau ces tsam nws ho tsis ok thiab tsam tus hniav nws kuj ho khi thiab na. Tshiav kom zoo nkauj xwb na, tshiav sab ntug kom zoo nkauj ces nws tag xwb. Ces li no ces laib na yom, laib lub xim khab raws lub qhov uas xav tau. Qhov ntev zog. Ntawm no ces yog kuv los mus thej tus hniav yom. Koj yuav tsum thej tus hniav lub cav thiaj paub tias tus hniav no nws ntev npaum cas thiab yuav nqis los tau npaum cas nws thiaj paub na. Thaum uas yus tiv taab cov hniav tas yus thej cov hniav zoo zoo lawm lauj no ces los mus rau qhab tos no ces koj yuav tsum tau los mus tas roj cov qhob mus yus ua los ntawd na, thiab los mus pauv cov qhob mus kom raws li yus siab xav, muaj tej qho yus xav kom nws nqis los tob pom, nqis los ntiav pom tej no na yom. Ces yus kuj pab cov hniav ntawd dua thiab, yus xav maj pab qhov ceev qhov nrawm ntawm cov hniav nws kiv, nws yuav kiv ceev npaum cas, nws yuav nqis los nrawm npaum cas tej no. Chim no ces kuj yog thaum ua tau qhob mus tas tej ub tej no tas ces npaj los mus txua xwb na. Npaj los mus txua ces koj yuav tsum tau ua zoo saib ib theem zus thiab mas txav ib theem zus pais ces thaum tus hniav nqis los no ne yuav tau muab thej seb nws puas nqis los 100 li qhov yus xav thiab na. Rau tias kuv ua qhob mus ces kuv muab taab li 100 ces koj thej qhov no yog tias nws tsis nqis los 100 no ces nws tsis yog li os, tus hniav nws phim lawm ces nws, koj tau rov qab thej tus hniav ib lwm ntxiv no na. Tej hauj lwm txua khoom txua kheej a lais li no no mas koj yuav tsum tau khij laij kom rau rau xwb na. Koj khij laij yuam kev ces koj pob qhob mus yuam kev ces lub cav nws txua yuam kev li os ces ib nyuag yuam kev xwb ces lawv tsis auv li na ces kawg tau txhua dua tshiab lawm xwb no yom. Ces qhov no nws yog qhov uas nws nyuaj na. Tsim no ces ua tau qhob mus txhua yam tas ces kuv tab tom los txua na. Ces nws tab tom tshiav qhov nruab nrab no pov tseg na. Li qhov uas nej pom no, qhov no ces kuv muab dej tua kom nej pom tseeb yom. Thaum tau los ces nws tau li no na, qhov nruab nrab ces muab tshiav pov tseg lawm yom. Ces yog tias peb muab coj mus saib ntawm daim pheem vaj uas lawv muab tuaj ces zoo no, zoo nkaus li daim pheem vaj kiag na yom. Koj yuav tsum thej nws puas nyob rau qhab naj tej ntawd thiab.